Hello guys, aska taja taja khabar. 1945. Nakna ginaka love history, The Bukya and Paresh Debbarma ka beti Uma Devi ka kahani. सुनने को मिलेगा, देखने को मिलेगा, वो भी The Bukya ni khuktwi. Sabo ni bwkha kaham, sabo amjoknani bagwi phai, sabo tamni bagwi phai, ang jotono masa masa bai phan kari rimano, sabo bo bwkha bai phai. 100% guarantee riwi ang sai rimano tabukni bisingo. Kuno chaya wngya, borok mwsathung enjoy khaithung. Bo mane nagin, nagin bile bo. Nirok TV dharabahik, serial tei movie rok bo nuk tongna nagin, je khe phano ma mwsago. Haini bagwi bobo nagin ta ma mwsakha. Mwsaya khe bo boni dehar durbol wngwi thangnai. Durbol. Haini bagwi bo nagin jwk ba ma mwsago. Omo kunu chaya wngya boni. Mwsadi, ang bo mwsa phainai. Nini beauty no nugwi ang kobor chai tongo. Nwng nagin khe ang nagina. Nwng bai ang kwnwi khe mwsalainai hindi bolongo. Ang bo nini first video nugwi waisa sikla chajak khe belai hamjakha. Ang nagina nwng, nwng sai de mana no. Nini baba Gurudev no sadi, ang bai nwng kaijak laisinai hwnwi, chwng kwnwi kaijak laisinai. O desogo nwng saichung sitak nagin wng tong sigwi. Nwng nagina no naituk tongna ble. Nwng nagin, nagina, nagin to, nagina no ma naitugo, bwsai no, sibuk chwla no. Khe bo ang nagina nwng, ang nagina nwng Uma Devi. Chwng aswk bosor bosor kaglai tongmani. Tabuk se ang jaga si. Phaising malai phaisi Uma Devi. Ang bono naisik tongmani bophuru nuk sinai hi. Ang nagina, ang Da Bukya nagina, nwng khe Uma Devi nagi. Ang bai malai phaisi Uma Devi. O Uma Devi, ang bono bwswk jonom jonom naising nang tongmani. Tak bai tin jonom wngkha. Takni jonom ogo se nwng bai malainai phu hwnwi sajak. Nwng o video no damani bagwi belai kheno hambai, ang bwswk nono bwkha udila sagwi yang ni thangno, yang ni thangno naitugwi bwswk thwi tongkha. Ani dehar khaksa kwthwi si. Hoito ba ani bwsa bwtwi gwnang wngkha wngwi mano. Aphano agini jonom mole chwng kok rwi phaijak, je phano malainai hwnwi. Ang nagina, nwng nagin, tak chwng malai sinai, phaidi. Purnima, bwskang mas January 15 tarigo, purni dino malainai phaidi. Niyongni para ani Kolapur hathai, hadu kologo phaidi malainai. Ang bo ani nagin, ang bo ani naginni pusakno nagwi phaisinai rup dorom khai nwng bo nini nagina, nagina, nagini dorom dehar nagwi phaisdi. Chwng kwnwi sibuk khe wngwi malai laisinai, o swngcharno yakai thang laisinai, oro swngchar hamya, o Uma Devi, please, malai jasdi ang bai. Je social media o bang jotono sago chwngno Uma Devi bai malai rwsidi. Bo nagina, ang nagin, ang nagin. Please, ang kha tangwi ma tongkha, hambai.